cecità ti guardo e non vedo non vedi ma guardi amore si accende ci arde ci brucia vento spazza le ceneri cancella ogni traccia amore grande immenso non deve né può morire fermati o morte poi fuggi con in tasca i suoi occhi voglio donarle i miei vedrà vedremo enrico costa